businessmen. You know, Brother Julius for Padova. Brother Julius wife, Evelyn. Wait, Brother Julius wey get barbering salon for back of train station for Padova. You know am, right? Yeah, let me remove my eyeglass. Because this saga wey dey inside this matter, e too big. I go expose you. Na me go expose you. Awilo, Awilo. Oh, where? Only a what in am? Imagine. A saga. Oh, if they no fit understand, this saga dey sweet me. E dey sweet me like say I dey suck breast. Oh. Oh, yeah, me, na today na go unveil the wicked point of Precious Men. The wicked point of Precious Men, I go unveil am today. Every man wey wan chop that kpekus, open your ear down. I wan talk. If you get there so, you want to talk. If you want see your, if you want just come, come. If you want come now, just come. Because wetin I go talk so, e go make many people come. We are talking about shit to la review. Why don't you go? When iye ti a gbe for respect you are. Why you respect you are? We ma go for iye ti respect you are. Yẹn wá yẹn lẹ́nu pọ̀n náà, ọwọ́ àdúrà ìwà ní gbẹlẹgbẹ. This is saga agbada. Me, I agbada. You supposed to know. There's one woman on the way. Once you wear agbada, come put that thing for chest. You know say if that day don spoil be that one. Okay, no problem. You look at it. Okay, don't worry. Mommy, Costa, man. I'm coming to make you come. You must come. If you want, you must come. Eh? Oh, guess what? You know? So, if you have to learn it after I came, I would do a ring and you sit down. No matter the call today, it cannot stop you on your kiss one. Precious Man was dating Oye Money in Padova. Everybody in Padova, una know wetin I talk. But I share this video go Padova because I go follow many people come out from Padova. I will say, if I know, carry go a group of Precious Men. One, the guy posted in my own ears, posted in the guy posted in the year. Then, as I was saying, Oye Money carry girl go club for Padova. Una dey listen o, awa adam ho. Oye Money carry girl go club for Padova, go dance. Precious Man come find out say Oye Money carry girl go club for Padova, go use am take rock normal level one club dinner. Now Precious Man provoke. Oye Money na normally that camera wey Precious Man buy for Oye Money. If Oye Money dey club, Oye Money dey use that camera dey record. E do a physics, dey record like camera. Na one powerful camera. Now Precious Man land club, gbis. As Precious Man land club like this, bam. Na so Precious Man take drag the camera. Camera about 400, 900 something euro. At then, this camera no dey go like, that camera go like 6,000 euro. They say that camera. The man like we go, na so Precious Man use the camera stop ground. Bim. This way I also may with the Padova. I go mention that name. I go mention many name. I get my phone. Na so Precious Man use the camera to stop ground. E go woro. Camera go wa. Be, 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 be. Another guy wey they call Hippo. Na Igbo guy. Hippo is a friend to Oye Money. Wa da ho. Usaka mo ya, usaka mi tua. Come on, Precious Man. So Hippo was the one set, and he know say e get already kind of that sharp babe come as a guy man, which is oil money. So oil money now dey try dey hold the girl, dey protect your own babe wey you carry come. Make Precious Men no go injure am. Now Hippo dey with Precious Men. Hippo pay kaba. Why oil money carry the own babes now wey carry come club? Carry go your own side. Hippo carry Precious Men go house. Sorry, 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 sorry. My people, when I hear wetin happen, how Hippo take start to dey wipe Precious Men without no toasting. You know say if one day women don dey do for everybody, some women dey go dey cry. He break my heart. They go dey cry. During that process of tears, any woman can lose guard. Na so Hippo come dey use hand dey rub Precious Men body. It's okay, it's okay, it's okay. Hippo no know say the left nipple of Precious Men na be the weak point of Precious Men. This left bombi of Precious Men, no go put hand. If you put hand, you Precious Men will come. You must knack am. You must knack Precious Men. Anything make you touch this left bombi of Precious Men, you go just, oh, you go just be like water wey sun don beat. Oh, you go just be like, oh, you go just dey scream. Now, petting the guy dey pet Precious Men. When I share this video, make Precious Men come out cause swear. Wetin I dey talk so? Ebo, why you know why you Ebo? Make Precious come out, come don vempo yo. Hippo now come dey try dey touch am, say, "Ah, it's okay, it's okay." But na so Precious Men dey for body o. So as a sharp guy, he just still must for party, the club wey he go. Dey touch am, it's okay. Ah, person wey suppose to dey cry, come dey scream. Person wey suppose to dey cry, come dey scream. Ah, my guy come say, "Wetin dey yarn? Wetin dey yarn?" As an Igbo guy, this Igbo man, no play with Igbo man, they are too smart. As Igbo man wey smart and wey sharp, see say, hey, the person wey dey pet, he come dey scream. From petting to screaming, the guy quickly know where him hand dey, and he left nipple. Omo guy, that guy start to, omo. I say the guy just start. Say, "Babe, stop." Na dead man dey do that thing, pa, because we don already know say na there be the code wey dey for woman body. That particular point wey dey make you dey mino mino, dey make you dey logo logo, wey make you slack all your bones. That particular joint wey slack all, that's the pin code, na the code wey dey open your valve be that one. Oh yeah, then the guy continue. But the guy don pin the nipple. According to Hippo, before the guy, Ototo, he don seke, he don sakwaba, Ototo don sa, downstairs don sakwaba, don poto poto, don wolo wolo, everybody don make pata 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 pata. Ah! Use guy man play. So the guy pull his, the guy just jeggings wey wear. I think they put the jeggings wey Precious Men wear. Now be the ta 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 ta. Now be the to to. Na so the guy take lash Precious Men kingdom. They bring Precious Men move. Now, no, not guy man now. At Africa shop, all of them for the meet normally. Igbo guy, take lash Precious Men go, bam. As he lash Precious Men finish, relationship e cut. Because normally, Precious Men no be Hippo girlfriend. Na Oil Money girlfriend. So when Hippo come reach, come meet Oil Money, e come cause quarrel between Hippo and Oil Money. Because normally, if Oil Money don know say definitely, wetin make Precious Men sleep, Hippo heart dey break, na lashing things. Na woto woto thing, because you know the kind one wey carry waka, say na loose dog. He knows na loose ekita. Na him dey carry waka. Na when I dey hear how gallant woman wey gallant for abroad, wey say gallant, sister no gallant, $2,000 story. I want to say you go see I. Yeah, if I ever hold on, we community know. Everybody dey talk dey go. 10 boys, 10 good friends. 10. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 10. 10 friends who are best friends. Lash Precious Men. Lash Precious Men. For Padova. 10 good friends. This one go do, you go tell this one your weak points. This one, after this one not chop, you go tell this one your weak points. Say, see wetin you go just touch for your body. You go catch am. Ordinary person use three star for Sylvester wife, Africa shop, for back of train station. Evelyn shop, three small stars. Three small star. Now I go mention your name, Darlington. Precious Men, I dey ask, who be Darlington? Darlington na Igbo boy. Danity and Hypo na the same friend. Danity, Hypo, Sylvester, Oil Money, they are all friends. Squad. Squad. Squad for Padova. Igbo boys, squad. Monica. You know Monica for Padova. Paulina for Padova. I don mention those. Me, I mention those two best for you first. Monica and Paulina for Padova. That year, when they go every shop for back of train station for Padova. Galanti. When we galanti say precious men. E Monica borrow where we von. We muyu wuya ye party. What a shame. You are supposed to be ashamed of yourself. Ya se gbo sa me se no ma le fi ya no ya no. No ya le fi agbo no ma mu agbo he. Ono ya borrow a week. Me no bia. E la bi jo ni le wu. Me le week le wu ma. Me no bia. Me no bia. Me bi e week ma na pa pe wa. Me si le week me la. No go bia. A week no bia me. O bia o for that matter. Le wo. Le wo ya. Ma wo se a mo wo ko gi o bia. Kai. Kumi a mo yi wo kada kada wo. O bia me no bia. A week ni me yi me dem wo wa. Kumi a mo yi wo e. Dage, me no bia o, a week ni me de, o para hina. Aka, ima ya boro, ima boro, wa ya oro na ni muyu. O dage, o bia ko da mata o, me no bia. Me no bia, latest week na use it. Guys, me no bia. Kumi a mo enwe. Ugi yo, ugi yo, ugi yo, okay. O sa me se na le week go wa. Ono ya boro week. Go bia. Ime no bia. Uda he. Me no bia o. Ime no bia o. De. Iyo da. De bia ko da mata. Ima ya boro. Ina de. From Nigeria direct. Akimweri. Ewe uda he. O bia ko da mata. When you week na o we. Okay, when week na when you no nge. O bia o, a week ni me yi me te, me no bia. Ni me ya we live video. Ya ye party, ni me ya we live video, a week ni me te. Precious Meg no guarantee the way po. We ya borrow you a beg a week. You go dey beg your own friend no go one week. Then you wear take go session get party. We no go dey filter the corner. Now we dey run now. We too gallant. E but some, now we dey run now. We too gallant. Me no bia o de, e week na na. Ni a pe o ba de. O bia. E pe week me mu yu we ya ko me na e pe tu we. Na e na e we. When you say go down, no get that na na. De me no bia. E week me mu yu we ya saga e me. No ya fi mo big me e na na o me na. Ni me yi me te ima bro. O wo ke no bi o mu me. Why, why, why? Obi all those one, all those one, you're so bring criminal charity. They won't come talk to us with gallant woman. If not be Libya to me way, and not a lie too, and not a lie. We not gonna have buff it of Igwe. They are not gonna buff it of Igwe. E ya gonna ire we go, we ya gonna. Ke we ki me mu me no bia. Ima ya boro. Ima tie Monica, Monica borrow a week. La me ya se ya live video. Na Monica la wo bo mi. Mama Monica, my lady. Lady la borrow a week. A week me no da we na. O bia for that man how. O. Then a week me no da we. A week me no bia de. Me ya live video. O de. You dey see am? You dey see the week wey be say me wey be man take dey do that video. E matter, oh my lady, abeg, mama, mama, you go party the one now. I be say check father's wife invite me. E invite me Bologna. Na go me for the week now. Dey week me no bia me de. Muju we me. E ma borrow. This is my own personal one. E wa to be na ya feel like na. Ni me ya we live video. E ni ya yo e. We u ya borrow a week no amu you hu. No ariku. U ya beg a week no amu you hu. No ariku. Me we week na you na ima ye kevi. Many of them will watch my video. A week na. E ya saga e. No we a rosy page. No we be agia. E Naomi no.